80 азы размӕ фарӕстӕм ноябры Советон Цӕдисы хъӕбатыр Петр Барбашов йӕхицӕй сӕхгӕдта амбразура Джызӕлы цур. Йӕ царды снывонд кодта йӕ хӕлӕртты фервӕзын кӕныны сӕраппонд. Уӕззау хӕцӕнгарз сыхгӕнгӕйӕ знаджы аппӕрстой 30 километры бӕрц. Петр Барбашовы хъайтардзинады кадӕн адӕмыхӕттыты хӕлардзинады хӕдзар ацыд Бердскы минӕвӕрттимӕ фембӕлд. Мадзал сарӕзтой телемосты хуызы, бацархайдтой зӕрыгон армионтӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕмӕ фӕсивӕдон комитет. Ӕрдзырдтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты нӕ ӕфсӕддонтӕ цы лӕгдзинад равдыстой, уый ма рох кӕныны ахсджиагдзинадыл. Мадзал чи бабӕрӕг кодта, уыдоны хсӕн уыд Петр Барбашовы хӕстӕгдӕр. Такие мероприятия, конечно же, очень важны, очень нужны, и мы надеемся, что их будет все больше и больше. Его подвиг станет на многие поколения очень важным для молодежи, для нашей. Именно на них в большей степени рассчитана сегодняшняя встреча, чтобы они еще раз услышали из уст тех, кто либо участвовал, либо слышал непосредственно от отцов, от своих.